Gari bokbio porainona sokbara. Hai an·ching niangna. An·ching uchikoba nigen. Mai dake daka an·ching niangna mo. An·ade an·ching bebea. Hai niangna. Iano an·ching niatgenchim ong·ode salgiona sokbara gita an·ching man·tila. An·de an·ching bebea re·bae nitokbo. Manderang bang·e bang·e re·batoka. Dakemung na·ara ia Daribokgona re·bae mai dake dake na·a chanchia, mai dake nika na·a? An·chingni nika nikade, indakba mande da·alde komia. Mande komia mo. Dakemungna na·songara re·baoan group gita dake re·baama, family gita dake? Donjoka ong·anigimin bang·a bang·gija re·bagiparang donga. Individual dakemina gimikan gari free ong·anigimin re·batoka. Acha, an·senge rikama, an·senge rikade? An·sengade indakba da·alde mande komi. Mande komia mo? An·senganide komi, komi. De, de, de. Mitela nangni dake aganana. Hai an·ching ia nokachik rikgipanikoba an·ching niangna, mai dake daka. Anga na·simangna mesokatgen. Nokko namen ro·e rika. Nokningchi nape nina man·genchim ong·ode namgenchim. Indiba do·a teka. Nina man·ja. Ian nok mikkang. Tusa. Namtokenga. An·chingakon mo. Da·si nang·ni man·dikani gimin donchaijok, dakemingna ia dari bokkora maini gimin dari bok ong·a simsai mo? Ia skang atchu ambi katbachenaro 1874o katbanaro, ino biap am·eniara ia dari bokko man·anaro. Ia dari bokko man·on, biapin darirara, a·kongrara nimina uko inaha dari bok niminganaro. Ia ino chingni ambi siangjok, bilsi 104na janggi tanganga. Ua janggi tangangani gisepo biaha agane donangaro. Ia Rongpo Saringrina haisongba katbanaro, 1874o katbaiha. Uno songdong a·chanaro. Unikosa chima suri chibisku donga. Na·simangde donga ine giminsa uko ia inona dari bok. Chisachimro dari bok songde. Komilaba namachim. Warami sijok. Indake ianona katbanaro. Indake inba atchu ambiko aganode angade iu dongkamgipaba ong·ja. Ma·sigipaba ong·ja, bini agan ritingakosa agane dongengaro da·oba. Ia sanjok angni agananide. Andakemingna iakora basakoni dipat indake manderangni view point-rangko jake ga·sue ga·sue tarijokromo. Iara basakoni dipat indakerang mingsingna nang·ni chanchani gita ianona re·baenia, manderangni re·baenianirangko nang·ni nirikani gitara basakoni dipat na·song iarangkora nambate tarina a·bachenga. Aikoara 2019ni dipat. COVID-19-ni. 20 aro 21, 22, 23, 24 ong·jok ia bilsi. Unosa uko anga skangde uko gari parking-naha jilachimro. Unosa uko tourism-rangsa uko makeup ka·emina tarie on·angaro. Acha, acha. Tourist maibani gita namjok. Tourism-sa. Lagi mai mingachim mamung song·a? Angni bimingde Jingbert. Sangma Rakchimsi. Ma·chibramde chingade Dajelsa. Dajel. Degimna da·ode angade unode ianon forest-o kam ka·enga jokona. Iano forest-o kam ka·miting somoio ia songba angni ubitigipaba ian ti·gitijokona. Indakemina ade uan Dajel ong·oba ti·gitikon ma·a dake dongengaro da·ode. Ama apa chani dongjok ma·ade. Ang ubitigipan ti·gitijokona. Uni gimin ade ti·gitirangkon ma·drang chani dongjok da·ode. Nakode mitelamo mamung song nang·ni neng·nikgija talatani gimin de.